Tswa omanye aba. Ni wɔ gbogbo. Tswa omanye aba. Yoo, Jami, ani tsɔ NCC lɛ, wɔtsɛ, ona mi di o, wɔtsɛ mi ko mi awo, ko yoo, matswa. Yoo, bɔ ni tsɛmɛi ye be kɛɛ, nyɛbaajie otsaami kome aha wɔ, akɛ wɔnɛ ta kɛ na le kpɔsi. Kɛ wɔkɛ wiemɔ lɛ tsɔ, kɛ wiemɔ lɛ. Yoo, tsɛmɛi kɛɛ ni shɛ ni akɛ shi ni jɛ fɛɛ. Klɛŋklɛŋ, wɔbaakpa. Ni tsɛmɛi ni shɛ mɔ tsɛmɛi ni akɛ wɔbaakpa mɛi fɛɛ akɛ tsɛmɛi fɛɛ shɛ kuye. Shi eni mi shɔ, ni wie fa, wɔtsɛmɛi ko ni wie aji. Ani tsɛmɛi fɛɛ bɛ biɛ, wɔbaakpa mɛi taflatsɛ. Wɔbaanyɛ amɛle akɛ biɛ lɛ fɔŋ bɛ, shi efɔŋ nɔ ni. Wɔna wɔbu ya akɛ mɛni, mabasra shia, ejaakɛ nɔ ni akɛ wɔ, Ga, eshi ku. Wɔni bala akɛ mɛni, maba ko ni, mabana, ni Ga, kɛ, ni wɔtsi. Wɔkɛ amɛbale biɛ, efɔŋ kɛ, shia ma biɛ. Yoo, Jami, bɔ ni tsɛmɛi ye be kɛɛ nɛ, akɛ shi amɛkpa tsɛmɛi fɛɛ lɛ, jeee akɛ shi amɛbaaba, because mɛni nitsumɔ yɛ biɛ. Shi yɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ be. Ni be afite be. Kɛ be wo biɛ, okɛ lɛ kpe yɛ eko nɔ, obaanyɛ ona the same be. So, ni ona nakai be lɛ dɔŋŋ. Wɔyɛ bulɛ kɛ wɔnaa. Wɔna lɛ akɛ amɛbashɛ shi. Ni amɛye shɛ. Esa nɔ ko nɔ ko baatsɛ amɛnaa. Wɔyɛ tsɛmɛi biɛ nɛɛ. Kɛ mɛi ni kwɛɔ kpɛjɛamɛtoo fɛɛ biɛ, ni amɛbaanyɛ ni amɛfla amɛ. Wɔ, bɛ kɛ amɛkla shɛ biɛ nɛɛ, bɛ wɔ ani sha amɛ akɛ shi, tsɛmɛi kɛ amɛye shɛ shi wɔkpa ayi ni. Wɔbaasɔmɔ wɔle amɛtsu kɛ wɔna mɛi ni NCC tsu, kɛ ba biɛ. Yoo. Kɛ wɔdi wɔyi wɔtsɔ. Yoo, yoo, Jami, bɔ ni tsɛmɛi ye be kɛɛ nɛ, akɛ ni amɛna amɛshɛ biɛ nɛɛ, ni wɔna amɛhiɛ kɛ hiɛ, esa ni wɔle amɛtsu, yɛ mɛi ni jɛ kɛ, etee wɔ records amli, akɛ shi nɛkɛ gbɔmɛi ji bɔ ni NCC bii tsu kɛba biɛ nɛɛ, matsɛ biɛ. Fɛɛ bɛ, Jami, ani nuumo ale akɛ shi, wɔhiɛ lɛ efɔŋ, nyɛmɛi ji kɛ, nyɛmɛi ji fɛɛ, wɔhiɛ lɛ efɔŋ. Akɛ bɔ ni wɔmɔ mumɔ lɛ, mɛni ji bi lɛ ni Nuŋtsɔ lɛ tsɛ fee dromɔ ni wɔba, wɔkɛ wɔnajiaŋ ababote lɛ nɛɛ amli. Ni kɛji wɔbaajie wɔyi shi wɔtsɔɔ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ districts lɛ, various districts lɛ, majie amɛ, wɔmatsɔɔ dani wɔba. Onukpai diɛŋtsɛ hu, wɔkɛ egbɛi ba, wɔbaanyɛ wɔ. Deka. Ofainɛ kɛkɛ management, aloo akulashiŋ diɛŋtsɛ hu, no wɔjɛ, later kwraa wɔmiiba, nii nɛɛ. Klɛŋklɛŋ mɔ ni matsɛ, aloo matsɛ egbɛi ji wɔ mami, wɔ mami Joyce Afutu. Joyce Afutu, kɛ eba communication kɛ corporate affairs lɛ, lɛ ji wɔ director yɛ commission lɛ mli. Kɛkɛ mɔ ni tsa enɔ ji wɔ nyɛmi yoo Imrana, Doctor Imrana Mohammed, lɛ hu lɛ ji wɔ director. Program nɛɛ fɛɛ, kɛ programs ni onaa ni NCC feɔ fɛɛ, lɛ ji mɔ ni ta naa ni kura nibii fɛɛ. Kɛ agbɛnɛ wɔba wɔ commission lɛ, lɛ ji secretary, wɔ shikitele ni lɛ ekwɛɔ commission ni ŋmaa nii fɛɛ, nɔ ni jɛɔ kɛ nɔ ni baa mli fɛɛ, ekwɛɔ nɔ fɛɛ, lɛ ji Owula Naa Lucille Hewlett Annan, lɛ ji commission secretary. Kɛ wɔjɛ jɛmɛ, wɔmiiba wɔ papa. Kɛ wɔ mami kome hu ni efata wɔ, efata lɛ kɛkɛ mi oo, ni akɛ eshɛ biɛ nɛɛ. Wɔ mami lɛ kɔ administration, wɔ administration fɛɛ nɔ, ofainɛ lɛ hu lɛ nɛ. Wɔ mami Dora Hammond, Dora Hammond. Ofainɛ, miikpa fai, ofainɛ, mimɔ naa fioo. Kɛkɛ wɔba wɔ papa ni wɔtsɛɔ lɛ lawyer, aloo lawyer diɛŋtsɛ, Lawyer Victor Brobbey, lɛ ji commission lɛ fɛɛ deputy chairman. Kɛha finance and administration, lɛ ji wɔ deputy chairman. Agbɛnɛ, wɔmami lɛ diɛŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ekwɛɔ Ghana nɛɛ fɛɛ commission lɛ nɔ, lɛ kulɛ kɛ nii nɛɛ ji mi, makɛɛ akɛ, ni sa bɔ ni. Sa ni ji, sa ni ta. Shi egbɛi eba, wɔbɛ bianɛ, madamɔ onukpai kɛ commission lɛ fɛɛ najiaŋ, ni majie lɛ kpo matsɔɔ nyɛ. Egbɛi ji Madam Kathleen Naa Adoley Mole Addo. Ofainɛ, ni wɔba kɛ nti Ga gbɛi mli, diɛŋtsɛ. Naa Adoley Mole Addo. Addo. Etsɛ ta shi. Ofainɛ Addo. Addo. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, Nyawo, ofainɛ, otsɛ nɛ. Dani obaaya, obaahe pocket money. Onu esamɔ wa. Ɔbɛ, ofainɛ mi hu ni damɔ shi yɛ Nii Adjiri Saki. Korle Klottey district ni ŋkɔ. Wɔle fainɛ. Kɛ Ampaabeng, nyɛmi yoo Ampaabeng, ɛhɛɛ, lɛ Rita Ampaabeng, lɛ hu deputy director, lɛ hu ekwɛɔ communication lɛ, nii nɛɛ, ekwɛɔ wɔmami lɛ sɛɛ. Ɛhɛɛ, nyɛmi yoo Rita Ampaabeng. Ofainɛ, media hu. Okay, wɔkɛ media bii hu yɛ, wɔ amɛ hu amɛfutu wɔ yɛ biɛ. Shi National Commission for Civic Education lɛ, wɔ mɛi ni wɔba biɛ nɛɛ, wɔle fainɛ, eyiwaladɔŋŋ, wɔjie wɔshishi wɔtsɔɔ. Yoo, wɔshi. Yoo, akɛni wɔna wɔle nyɛ ni kɛ wɔkɛ nyɛ gbe yɛ, wɔtsɛɛɛ nyɛ kɛ kwɛ. Shi moŋ, wɔtsɛ nyɛ kɛ nyɛgbɛi, ejaakɛ eshafeemɔ hewɔ, awo mɔ fɛɛ mɔ kɛ egbɛi. Wɔ, akɛni dromɔ mli nyɛyɔɔ, kɛ wɔna nyɛ kɛkɛ wɔkɛ nyɛ nakai dromɔ lɛ too nyɛ. Wɔ hu, wɔ biɛ nɛɛ, wɔ registry ni ji Ga Traditional Council lɛ, wɔ mɛi ni amɛkwɛɔ wɔ woloŋmaa kɛ nibii nɔ, amɛbaatsɛ amɛgbɛi kɛjɛ biɛ nɛɛ, amɛ hu amɛha nyɛ, kɛkɛ nyɛle amɛ, dani maba mitsɛmɛi anɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Agnes Atamia, registrar attached to the Traditional Council. Yoo, kɛ wɔshɛ biɛ nɛɛ, majie wɔtsɛ, His Excellency Sir Ambassador Parker Allotey. He is the head of the protocol for the Ga Manyɛ Community. Kɛ miba biɛ nɛɛ, Captain lɛ kura shi pɛ. Wɔya wɔba nɛɛ fɛɛ. Kɛ nyɛmɛi ni nyɛnu Ga nyɛkase akɛ, kɛ ŋshɔ kɛkɛ aku kɛba, ni eba lɛlɛ mli, lɛlɛ ashwie. Captain nɛɛ nɔ ji mɔ ni baakɛɛ akɛ afee lɛ lɛ nu yɛ lɛlɛ mli. Wɔ lɛ kula wɔ lɛlɛ. Captain Nii Mankata, the head of the Asafoatsɛ of the whole Ga State, is present. He said, kɛjɛ nɔ, Ga fɛɛ ni kɛshɛ wɔyɛ akutsei kpawo. Akutsei kpawo, kɛ akɛɛ Abola. Abola, jɛmɛ ko ajɔɔ awoɔ Ga Maŋtsɛ. Ni kɛ awo Ga Maŋtsɛ, esa ni eya tufo. Mɔ ko ni kpɛtɛ sɛɛ, ni ebaatsa gbɛ. Nɔ fɛɛ nɔ. He's one of the paramount chiefs. Nii Abola. Nii Ahene Abola. Nunoo Abola. Ite, dɔ nyɛ fa nɛ. Kɛ Ga Maŋtsɛ bɛ, lɛ kwɔ esɛɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ. Yoo, ofainɛ, egbɛi, Nii Ahene Nunoo the third. Nii Ahene Nunoo ni ji etɛ nɔ. The paramount chief of Abola traditional area and Ga State Atufotsɛ. Eshɛ. Yoo, baagbɛnɛ. Akɛ nɛkɛ nine kome ba, shi amɛkɛ nine muu hee. Nɔ kɛdɛɛ hewɔ ni nyɛbapue yɛ biɛ nɛɛ. Lɛ ni muu eje hamahama. Ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ nyɛ shishi enuɔ enɛ. Tsɛmɛi kɛɛ nyɛshɛ nyɛdɛŋ akɛ shi amɛfee toi ni amɛnu toi. Fine. Wɔ hu wɔba biɛ nɛɛ, Ejeee nɔ ko fɔŋ, ohiɛ lɛ fɔŋ. Shi bo edromɔ kɛ omanye sɔŋŋ. Akɛ maŋ nitsumɔ ni wɔkɛɔ ni mla ni akɛkura maŋ, anyɛ maŋbii anyɛ anu he, ni amɛnu shishi, ni amɛle amɛgbɛfaŋnɔ. Wɔ hu efee wɔ dromɔ, akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔkɛ wɔnane abote biɛ, taakɛ wɔnitsɔɔ nii lɛ. Kɛ wɔba biɛ nɛɛ, wɔmami lɛ kɛ epiafoi lɛ, ni awo amɛ nɛɛ kɛta sɛɛ nɔ akɛ nitsumɔ hiɛnyiɛlɔi lɛ, amɛbako biɛ ni amɛkɛ amɛnaji abote Nuumo We lɛ, ni amɛbi jɔɔmɔ kɛjɛ biɛ. Bɔ ni afee ni nitsumɔ ni amɛbaatsu fɛɛ eye emuu. Wɔkane gbi amli, ŋmɛnɛ ji gbi ni nitsumɔ lɛ to ni esa ni amɛba biɛ. Kɛji amɛba biɛ nɛɛ, amɛba ni klɛŋklɛŋ wɔkɛ wɔhe abatsɔɔ, wɔba shia, ni wɔkɛ abatsɔɔ ni mɛi, bɔ ni afee ni agbɛnɛ kɛ wɔshi lɛ, wɔna akɛ nyɛbii lɛ komɛi yɛ maŋ mli, ni nitsumɔ ni sa ni amɛtsu lɛ, amɛmiitsu. Kɛ mɔ ko agba wɔnaa, aloo ajije wɔnaa, wɔle akɛ wɔyɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni wɔkpasa. No ha ni ŋmɛnɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Bɛ nɔ ni ji enyɔ hu lɛ, ni wɔnu lɛ, akɛ wɔnyɛ Naa Ga, ni etee ni mɛi ji abɔ mli lɛ, eku esɛɛ baaa dɔŋŋ. Ni ŋmalɛ ko ekɛɛ akɛ mɛi ni foɔ kɛ amɛ afo. Ni esa akɛ wɔ hu wɔkɛ wɔnaji ababote biɛ, bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ ni esa ni afee, wɔfee. Ejaakɛ nɔ wulu enyɔ, Gamɛi fɛɛ kɛ Ga shikpɔŋ mɛi fɛɛ ahiŋmɛi. Ni esa akɛ shi wɔ hu akɛ nitsulɔi ni wɔyɛ Ga shikpɔŋ nɔ, wɔba, ni wɔ hu wɔba. Bo nɔ ni wɔnu kɛ nɔ ni wɔna yɛ TV lɛ nɔ kɛ nibii lɛ, wɔbabi, aloo wɔbama nɔ mi akɛ, no nɔŋŋ ni lo, agbɛnɛ kɛ wɔbaashi hu lɛ, nɔ ni sa lɛ hu wɔfee. Kɛ wɔbaaba biɛ nɛɛ, nibii enyɔ nɛɛ titri hewɔ ni wɔba biɛ. Yoo, tsɛmɛi, bɔ ni, yoo, tsɛmɛi, ni kɛ. Yoo, efeɔ mi akɛ yɛ ni wɔshɛ. Wɔnyɛ shɛ nyɛshɛ wiemɔ. Bɛ akɛ shi, gbɛjianɔtoo lɛ ka shi bɔ ni eyɔɔ ha. Everything na big curriculum. Bɛ yɛ ni ashɛ, ni nyɛ nibii lɛ bashɛ shi. Nyɛbaatu nibii lɛ. Jɛ no sɛɛ, daa fɛɛ mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ sɛɛ, ni ji Nii Atufu, Nii Abola, ebaaye biɛ mli kɛkɛ, lɛ hu nɔ ni yɔɔ, ekɛɛ. Yoo, tsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Tsɛmɛi yɛ jɛmɛ. Taakɛ bɔ ni wɔtsɔ hiɛ wɔwie, abaaye mɛi ji ahiɛ efolo, ni wɔmiiba, ni akɛ kusum naa, esa akɛ wɔnyiɛ nɔ ko kɛba. Jeee nɔ ko kɛkɛ. Shi nɔ ni akɛtsuɔ nii yɛ maŋtsɛ shia, nɔ ni sa ni wɔkɛba. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ nu ni ji wala, wɔkɛba. Bɔ ni afee ni kɛji ale nɔ sralɔi ko ba biɛ ni amɛbasra, wɔna nɔ wala wɔkɛha amɛ. Wɔkɛ wɔhiɛ wɔnu 20 nii nɛɛ, packs kɛba. Ni bɔ ni afee ni kɛji maye mɔ ko lɛ, kɛ wɔkpa fo wɔba biɛ, ekabala akɛ nu bɛ, shi kwɛ nu yɛ, ni wɔbaana wala. Wɔjɛ no sɛɛ hu lɛ, wɔhiɛ wɔ Castle Bridge, tsutsu gba akɛ shi na shi wɔna bo eko. Ebianɛ naa kɛ dɔŋ wɔna, hewɔ wɔhiɛ Castle Bridge adeka kome. Ni adeka pii yɛ mli, shi wɔtsɛ adeka kome. Ni mifã enyɔ naa kɛ dɔŋ wɔna, yɛ Castle Bridge lɛ nɔ nɛ. Kɛ agbɛnɛ, nɔ ni tere lɛ, da ko ni tere lɛ jogbaŋŋ ji, wɔhiɛ shika kpakpa, tu nɔ lɛ efa, efa waa. Obaana akɛ minyɛ nɔ, akɛ efu, minyɛ nɔ waa, ni mitsɔɔ akɛ shi nii nɛɛ, hewɔ no hu lɛ, lɛ hu, okɛ no tere nibii lɛ fɛɛ, ebaaha mɛi ji anɔ kɛ ba wɛ ni awo. Yoo, eshɛ. Agoo. Yoo, bɛ tsɛmɛi. Bɔ ni Bɛ ni ashɛ, ni abo lɛ awa fɛɛ bi amɛ. Yoo, Nii Atsami, ni tsɔ ni tsɔ amɔ tsɔ ni. Gamɛi yiwaladɔŋŋ, wɔslamɔ kɛ nɔ ni nyɔɔŋ ŋmɛ, ŋmɛnɛ amɛba ni amɛba. Ebu amɛ kɛ nine ko beba. Okɛ wɔnine ma fɛɛ he lɛ amɛ. Ama excuse me kɛ ŋmɛ fioo. Wɔda amɛ shi jogbaŋŋ akɛ ni amɛnu yɛ. Amɛbakwɛ. Esa ni amɛnu yɛ, lɛɛlɛŋ eyɛ mli. Akɛni amɛkɛɛ biɛ ni amɛtsuɔ nɛɛ, bɔ amɛma wɔ. Ni Ga, wɔ, amɛkɛ wɔ abafo, ni Ga fɛɛ. Wɔkwɛ, Adole Mɔle, ni ŋmɛnɛ wɔ, it's more about the opportunity ni wɔ introduce. No, kɛ sane bɛ tsɛ. First, mɔ ni eshɛ chairman of the planning committee ni ji Nii Adote Otintor. Ni otsɛ akɛ bo oba, no ko eba tsɔ lɛ. Kɛ the president of the Ga Traditional Council. Akɛ tamɔ bɔ ni asɔfo tsɔ nyɛ lɛ wie. Kɛ gbele ba lɛ kɛ nibii efa. Wɔ mɛnɛ mɛnɛ yi biɛ, mɛnɛ yi biɛ ko namɔ, ko ni kɛ biɛ ashɛ. Kɛ eye. Wɔ bɔ ni nɛ nu lɛ, nakai wɔ manyɛ. Naa Dede Omaedru ni ji etɛ. Ela fioo ya tswa lɛ ni etɛ, emli abɔ mli, amɛbɔ lɛ kɛta shi. Bɛ daa kɛ wɔte shi wɔbaata shi. Egbɛjianɔtoo, ni wɔkpa fo lɛ, wɔnyɛmi wɔnu akɛ nyɛba, wɔkɛ nyɛ aba, yɛ yiwaladɔŋŋ. Ni agbɛnɛ bɛ wɔgbele book of condolence. Efee akɛ wɔkɛ nyɛ gbe naa, koni nyɛ kɛ nyɛnine awo mli. Agbɛnɛ wɔbaasha picture. Gbɛjianɔtoo lɛ wɔkɛdamɔ wɔji ahiɛ. It is scheduled for the funeral. Efee akɛ. Akɛ ba. Akɛ eko baaba. Register. Wɔgbe naa, wɔkɛ eko baaba. Koni nyɛnu nyɛna. Ni agbɛnɛ nyɛtsɔ NCC yɛ. Nyɛ be nɛɛ ko nyɛyɔɔ biɛ nɛkɛ history in the making. For a long time, we're not going to use this one akɛ. Bɛ, no sa nyɛshi. Shi nyɛshi ɔmɔ. No, wɔsɛɛ ko kɛ wɔta, wɔkɛ wɔbaya kai, wɔbaya NCC biɛ jɛmɛ. Ni amɛbɔ ni amɛ provide amɛ awo. Ekolɛ jeee wɔ nɔ. Mɛi, you know, koni baaba. Ni amɛna so wɔsumɔɔ nyɛbafata wɔhe. Ni shɛmɔ ni wɔtaoɔ wɔkɛshɛ maŋbii. Wiemɔ komɛi ni yɔɔ, ni wɔkɛdamɔ, wɔnii naa. Kɛjɛ on the 15th lɛ, akɛ nifuu baa maŋ mli. Ni akɛ kaawo mɔ ko lɛ. Gbekɛ ko baa maŋ mli. Shi kɛjɛ 23rd lɛ, agbɛnɛ wɔje yɛ lunch. Ni 25th lɛ, wɔbaabɔi stores lɛ close for good 3 days. Wɔnu mɛi fɛɛ, nyɛgbɛ nyɛ educate wɔ. Nɛkɛ wɔnibii nɛɛ nɔ ba. Enɛ yɛ mli gbɛ, I'll use this opportunity ni kɛkɛ ni wɔkɛ election ba. Wɔsumɔɔ gidigidi, kɛ maŋ bibii nɔ fɛɛ ni. Nyɛshia, nyɛhaa gbekɛbii kɛ tɛtɛ kɛ tɛtɛ fɛɛ lɛ. Akɛ election lɛ mɔ fɛɛ mɔ tsɔɔ ejɔɔmɔ. Jeee be, jeee nɔ. Shi mɔ baafee mɔ baana mɔ, hiɛnyiɛlɔ kpakpa. Ni bakwɛ, ni bakɛ wɔ ashɛ, ni sa wɔshɛ. Bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, Nii Otsatu, wɔnyɛ shɛ. Ebi ada akɛ shi bɔ ni awula ni bi kɛ nɛ. Okay, go. Biɛ ni wɔba, wɔbɔ nɔ tsi amɛ wie, wɔdiɛŋtsɛ wɔfee akɛ wɔkɛ wɔyiwala tsɔɔ nyɛ. Etsɛ. Wɔ try akɛ shi wɔbaaba. Shi be eyajaje nakai ha wɔ. Wɔ be ni wɔna, nakai shi wɔbaanyɛ wɔba. Ŋmɛnɛ hu wɔba, sane ni ba hu wɔkɛ fɛɛ fita yi, akɛ bɛ wɔbaafee lɛ, be ko be ni wɔkɛba. Wɔ nɔ wie, wɔnitsumɔ, public education, wɔtsɔɔ maŋbii anii esa ni amɛfee, bɔ ni esa ni amɛhi shi yɛ maŋ mli. Ni nitsumɔ bɔ ni wɔtsɔɔ lɛ ji, wɔkɛ onukpai ni nyiɛ naa ahiɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ traditional rulers lɛ, wɔkɛ amɛ tsuɔ nii. Ejaakɛ nibii komɛi yɛ ni esa ni akɛ awie, kɛ wɔwie lɛ, eyaaa sɛɛ, tamɔ bɔ ni kɛ maŋbii lɛ diɛŋtsɛ amɛnukpai ni nyiɛ amɛhiɛ kɛ amɛwie lɛ, eyaaa sɛɛ. Wɔ nitsumɔ ni wɔtsuɔ nii, wɔkɛ traditional rulers tsuɔ nii waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ shi kɛ amɛfata wɔhe, nitsumɔ eyaaa nɔ, eyaaa hiɛ. Wɔ, no hewɔ, no kɛ nibii pii hewɔ, ni wɔba biɛ nɛɛ, ehã wɔnaa waa. Eyɛ mli akɛ shi sane lɛ ni eba hewɔ, wɔkɛɛ lɛ akɛ shi biɛ ni wɔba, ŋmɛnɛ jeee be ni agbɔ, shi be ni afo. Shi fɛɛ bɔ ni ebaafee lɛ, ehia akɛ wɔba. Ni eŋɔɔ wɔnaa, bɔ ni ehu nyɛ hewɔ ni wɔba shi biɛ. Wɔbɛ nɔ ko tsɔ ni wɔbaawie, ejaakɛ wɔle akɛ be lɛ short, be lɛ faaa. Shi wɔbaaya, shi wɔbaasaa wɔba ekoŋŋ, no ji nɔ ni miitao mawie, fɛɛ sɛɛ miitao mawie, wɔbaasaa wɔba ekoŋŋ. Koni wɔkɛ nyɛ abata shi, ni wɔjaje bɔ ni nitsumɔ ni wɔtsuɔ, wɔbaanyɛ wɔwo, ni wɔtsu nitsumɔ ni bɔ ni sa. Koni wɔ, nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee, ni wɔkɛwa nyɛ, ni wɔkɛ. Yoo, tsɛmɛi, fɛɛ akɛ bɔ ni nyɛbii okɛ wɔ awula fɛfɛo naa eye be kɛ nɛ. Tsɛmɛi, gbele gbɛ akɛ wɔ Book of Condolence. Nyɛbaawole nyɛnɔ fioo, nyɛbaa sign. Kɛ nyɛ sign nyɛta. Ni mɔ ko baaye odase, ebaye gbɛ ni esan ni lɛ eye odase. Kɛ agbe naa, nyɛkɛ tsɛmɛi baasha mfoniri fioo, ni tsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ kɛkɛ nyɛna ni ebawo biɛ. Beni Israelbii yaa Numɔyeli lɛ mli ni akɛ amɛ yaa shi wɔ shikpɔŋ nɔ. Faa ko yɛ jɛmɛ atsɛɔ lɛ Jordan. Jordan faa eŋa, ni eŋa hu lɛ, mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ni eya kɛ mɔ ko yɛ faa sɛɛ akɛ lɛ etsɔ faa mli yɛ shikpɔŋ kɛba jɛi. Hewɔ beni Yehowa ha Joshua ha faa mli ja enyɔ, no tsɔɔ faa akɛ akɔlɔ tɛi yɛ faa mli. Ni no atsɔ odaseyeli ni tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ kɛ wɔsɛɛyinɔbii komɛi aba ni ajɛ ŋwane akɛ te nyɛfee tɛŋŋ ni nyɛnyɛ nyɛba biɛ, nyɛbaakɛɛ Yehowa ha Jordan faa eŋa ni amɛtsɔ shikpɔŋ kulɛ nɔ ni amɛkɛtee Jordan faa sɛɛ. No ana tɛ ni jara wa, ni atsɛɔ eko jasper, anion, topaz, terebinth, nakai tɛi, nomɛi eko ni akɛbɔ abonsam. No eyɔɔ wa lɛ waa. No hewɔ ni eba lɛ nakai, nyɛkɛ amɛ baasha mfoniri ni efee odaseyeli wɔsɛɛ ko akɛ lɛɛlɛŋ nyɛkɛ nyɛnane bawo Nii We amli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔbaaye mpa ni wɔjɔɔ shikpɔŋ wa nɛɛ yɛ sɛɛ gbɛ. Kɛ nyɛkɛ nyɛnane bawo biɛ, Ga kutsei kpawo fɛɛ amɛjɔɔ nyɛ. Efee nyɛ afee, efee kpakpa. NCC nitsumɔ nyɛtsu lɛ, kɛ nyɛtee nyɛbo nyɛtoi, nyɛbaakɛɛ amɛ amɛtoi. Ga ajɔ, kɛ Ga jɔ pɛ, Ghana ajɔ. Ejaakɛ biɛ ji capital lɛ. Mɔ kɛ biɛ jɔ, Ghana fɛɛ jɔ. Wɔbo, mɔ mɔ loo biɛ, wɔbaaye kpaa wa nyɛ Ghana. Daa nyɛ ba, kɛ ba, ba. Yoo, fɛɛ akɛ bɔ ni tsɛmɛi yɛ biɛ kɛ. Ni bianɛ wɔbaaya. Abi, cup baatswa shi amɛ. Cup baatswa shi. Kɛ atswa shi, wɔbaaya wɔsɛɛ bi ko. Agoo! Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, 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 omanye aba. Yeah. Yoo, yoo, yoo. Tswa, omanye aba. Yeah. Tsɛmɛi nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛmɛi nyɛyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni pɛ kɛkɛ ni okɛshi osɛɛ ji akɛ, tamɔ bɔ ni Nii Abu La wie lɛ, yara bɛ ja ni to adafitswaa yɛ nyɛ akɛ tsɔsemɔ. Ejaakɛ dɔ ni 15 kɛya, mɔ ko mɔ ko, ejeee yara pɛ, mɔ ko mɔ ko efee nɔ ko ko, kɛ ofee ko bɛ ni ba, obaaho tsu kɔkɔlɔ ni ofee. Ejaakɛ esa ni wɔfee diŋ kɛ kpoo kɛjɛ on the 15th kɛya. Agbɛnɛ moŋ lɛ, tamɔ bɔ ni abi lɛ, obaana mɔ shwako. Offices pɛ mɔ shwako. Shwako lɛ moŋ lɛ, abaana kɛjɛ Soo kɛyata Hɔɔ nɔtɛ. That is 12 midnight. Midnight. Shwako. Ni kɛjɛ nakai be mli fɛɛ kɛjɛ 24th. Gbɛkɛ, esa ni be ni abaatswa mli ni kpawo lɛ, mɔ fɛɛ mɔ naa ni eji mɔ. Ejaakɛ nakai be mli lɛ, yinmɛji lɛ, kɛ yinmɛji lɛ ni tee abɔ mli lɛ baaye. Wɔ, kɛjɛ nakai 24th. Be ni kpawo kɛya, naa ni fɛɛ ji bɔ nɔ. Wɔbaasumɔ ni etsɔ nakai adafi lɛ kɛ tsɔsemɔ ni awo. Agbɛnɛ hu lɛ, Hɔɔ kɛjɛ ŋmɛji 8 kɛya hu lɛ, esa ni mɛi naji ewo ebɔ nɔ ji, ejaakɛ nakai be mli lɛ, yoomo lɛ baaya kpoo. Wɔ esa ni mɛi nyiɛɔ. Wɔbaakpa fai tamɔ bɔ ni Nii Abu La kɛɛ, koni etsɔ nakai adafi lɛ kɛ tsɔsemɔ ni awo, ni afee koni maŋ mli. Ejaakɛ fɔɔ akɛ Gamɛi, wɔkɛ shɛ mli ni wɔfee wɔ nɔ ko pɛ. Bɔ ekɛɛ daabi. Tamɔ nɔ ko ni wɔyi amɛnyɔ, aloo wɔtsɔɔ amɛnyɔ ji. Shi nɔ ni afeɔ aha Tɛte lɛ, afeɔ aha Tɛte. Ni yɛ maŋ fɛɛ maŋ, jeee wɔ pɛ, wɔkɛ eshɛ wɔnɔ, esa ni wɔ hu abu wɔ toi, koni afee nɔ ni wɔkɛɛ aha wɔ. Wɔtsɔsemɔ nyɛ ni yaa eha maŋbii. Bɔ ni afee koni kɛ nakai biɛ ashɛ ni kɛ afee wɔ kɛ amɛ naagbai kɛ Nyɔŋmɔ kɛ bei. Ejaakɛ bibioo kusum komɛi yɛ ni mɛi komɛi heee amɛyeee, mɛi komɛi kɛtsuuu nii. Shi ekomɛi hu yɛ ni tamɔ bɔ ni ajɛɔ, ana ni akɛkpe, kɛ okɛkpe afi ni naa, kɛ okɛje wane, obaana eko. Wɔnyɛtswaa nakai afi lɛ nyɛhaa wɔ. Wɔtsɛmɛi nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, yoo, tsɛmɛi. Agoo. Agoo. Amɛɛ. Tswa omanye aba. Yaa. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mitsɔ. Agoo. Ni ana amɛwo lɛ nɛɛ, wɔshi wolo ya amɛshi wolo. Ɛkɛ wɔ biɛ nɛɛ. All right.